Scholarship aki a bin cu iniciativa pa encurasha nos studiantenan local pa sigui eherce nan estudio aki na Aruba mes y tambe pa nos por prepara nos futuro lidernan. Esaki nos a haciele conhuntamente cu Universidad di Aruba, dus nos a haci presentacion tambe na APE, nos a laga informacion aki yega na Colegio Arubano, anto ora pa tur studiantenan cu ta cu kier aplica pa e scholarship ki haci esaki. Dus nan mester a manda un application na Universidad di Aruba asina pa nos por sigui e proceso di interviewnan y conoce nan mas di acerca. Nan mester a manda un motivational letter pa nan por bisa nan compromiso cu nan tin pa Aruba den e area di hospitalidad y turismo. Tambe ban bisa cu tin hobennan cu eigenlijk kier sigui nan estudio aki na Aruba, anto cu ban bisa un den un manera of otro nan no lo por haci esaki, anto e ora tur esakinan lo mester a inclui den e carta aki. Bo sa fe mi cabeza ora cu nan mi no lo por bisa, pero nos a haya super hopi aplicacion, dus y esaki tambe ta pone cu tin hopi hoben cu kier sigui nan estudio y pa un motibo of otro nan no lo por haci esaki. Y esey tambe ta pone cu ban bisa mesun cosa cu nos cu Casa Go, dus cu por tin tambe instancianan efonan of otro organisacionnan cu tambe lo por contribui den esaki preparando pa nos futuro lidernan. Well, I feel very excited, very encouraged to study, keep going, get my bachelor's and maybe my master's. And I sent a motivational letter, a bit about myself, my background in hospitality. I used to work under my father. He owns a water sports rental company, beach and umbrellas, chairs, all that. And they chose me off of that motivational letter, and then we have to do interviews. And I learned a lot from the interviews. I spoke with Gerald, Luiska, and Felipe, and they really taught me a lot about the industry, what they do here, how Casago is trying to motivate students with their scholarship program. So that was how I got here today. Oh yes, definitely. I feel like I definitely had an upper hand because I worked many years already in the tourism industry on the beach, work with tourists, near hotels, and this is going to help me keep, because you can't only work and then expect to, "Okay, I'm ready to work on the field." You need to have the theory. You need to go to school, make sure you know every part of a business, every part of hospitality, tourism, every part of management, so you can really exceed at what you do when you work here in the industry on Aruba. And this is going to help a lot of students with who need to go to school but can't afford a car, maybe they can't afford to go to school. This can help them if they really study, work hard, get the grades, they can also just go to university, go to, and they don't have to leave, they can study right here in Aruba. Bo mi ta kere cu nos tur sa cu educacion ta un di e partinan mas poderoso cu nos por yuda studiantenan bira parti di futuro di Aruba. Na momento cu studiantenan yega na Universidad di Aruba, nos ta ripara cu semper, semper tin un handjevol di studiantenan cu ta hopi talentoso, tin un ambicion grandi pa sigui cu enseñansa superior, pero a la vez ta lucha cu e parti financiero, nan tin bareranan financiero. Mi ta kere cu na momento cu tin companianan cu por inverti den educacion di muchanan aki, nan ta habri portanan y oportunidadnan den duna e muchanan aki un futuro miho. Nan por hunga un rol directo den kibra e barera financiero. Bo na momento cu un beca wordo mira como un inversion, e un inversion den nos comunidad, e un inversion den futuro di Aruba, e un inversion den crea un forsa laboral hopi mas fuerte, hopi mas habil pa e futuro di Aruba. Anto, sigur, sigur, ora cu nos haya e brio, laga mi por asina, di por inverti den studiantenan, e ta duna e motivacion tambe pa muchanan keda back of keda y aporta na Aruba.